Энергетиктӕ абон бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сын уый фӕдыл рарфӕ кодта. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕ куысты ахадындзинад ныр дӕр егъау у. Не сфӕлдыстадон къорд та абон ӕрзылд, энергетиктӕ ӕппындӕр ӕнцад кӕм нӕ бадынц, уыцы рӕттыл. Райдыдтой Зӕрӕмӕджы ГЭС-ӕй. Гӕззаты Зӕринӕ чысыл раздӕр ӕрыздӕхт Уӕлладжыры комӕй. Бирӕгъты Зауырбег Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйы кусы инженер-геодезистӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд ГЭС-ы кусын. Цӕгат Кавказы металлургон институты ахуыргӕнгӕйӕ базыдта, станцӕйы кусджытӕ кӕй хъӕуы ӕмӕ дзы уӕгъд бынат кӕй ис, уый. Ӕрбацыд, аныхас кодта ӕмӕ ныр фараст азы кусы ам. Донуромӕн уавӕр сбӕрӕг кӕнӕн ис цалдӕр хуызы. Сӕ иу фӕрсудзӕн, кӕнынц ӕй прибор пьезометры фӕрцы. Уый сӕрмагонд датчиктӕм гӕсгӕ бӕрӕг кӕны доны бӕрзӕнд. Ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ специалисттӕ арвитынц Мӕскуыйы ӕмӕ Петербурджы институты специалисттӕм, уым сӕм ӕркӕсынц ӕмӕ хатдзӕгтӕ скӕнынц. Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ аразын райдыдтой ӕвдайӕм азты, фӕлӕ ног дуджы рӕстӕг арӕзтад ныллӕууыд. Куыстытӕ сног сты 2004 азы. 2009 азы та станцӕ скусын кодтой. Йӕ хъомыс у 15 мегаватты. Ахӕм станцӕтӕ нӕ республикӕйы сты авд. Ацы диссаджы агрегаты фӕрцы нӕ бон сахатмӕ бацис 233 милуан киловатт раттын. Зымӕджы станцӕ нӕ фӕкусы, уымӕн ӕмӕ дон бирӕ нӕ вӕййы. Бахъӕуы нӕ дон бамбырд кӕнын, цӕмӕй йӕ бахъуаджы рӕстӕг адӕмыл байуарӕм. Донуромӕны фӕрстӕ бетонӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ донивылдӕн бафӕраздзӕн. Ахӕм миниуджытӕй ифтонг у кӕцыфӕнды электростанцӕ дӕр. Ныры уавӕрты уый свӕййы сӕйраг техникон домӕн. Ӕдасдзинад ацы куысты кадджын ран ис. Бӕрӕгбонмӕ сӕ хъуамӕ суанг ӕрдз дӕр ӕдзӕттӕйӕ ма рыййафа. Мӕн фӕнды арфӕ ракӕнын абон Ирыстоны энергетиктӕн се ппӕт дӕр, чи нӕ уыны, чи нӕ хъусы, алкӕмӕн дӕр йӕ куыстуаты хабӕрттӕ дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй куы цой, мӕнӕ къуылымпыйӕ куыд кусой, адӕм нӕ куы нӕ хъаст кӕной, фӕлӕ цин куыд кӕной нӕ хорз куыстыл, стӕй электрон тыхы аргъ дӕр фылдӕр нӕ, фӕлӕ къаддӕр куыд кӕна, уый дӕр сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бӕрӕгбоны дӕр куысты уӕлхъус цы кусой, уый та сын ис. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ Мызурмӕ ӕввахс цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, фӕуыдзысты дыууӕ азы фӕстӕ. Уӕд бынӕттон электростанцӕ нымад уыдзӕн Цӕгат Кавказы егъаудӕртӕй иуыл. Русгидро электростанцӕты кусы дӕсны специалисттӕ ӕмӕ кӕд сӕ куыст зын у, уӕддӕр ӕнӕ электрон тыхӕй нӕ уадзынц куыстуӕттӕ ӕмӕ цӕрджыты. Уымӕн ӕмӕ йӕ хъомыс уыдзӕн 342 мегаватты. Сӕ хорз куысты тыххӕй абон Цӕгат Ирыстоны Русгидро-йы филиалы сӕргълӕууӕг Болататы Таймураз хуыздӕр энергетикты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы лӕвӕрттӕй. Бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой сӕхи тыхтӕй. Ис сӕм ахӕм рӕстӕджыты, зарынмӕ фӕстӕ чи нӕ фӕлӕудзӕн, ахӕм къорд. Гӕззаты Зӕринӕ, Габуаты Артур, Туаты Владислав, Ирыстоны хабӕрттӕ.